Toilet di mana? Toilet, toilet di mana? Toilet, astagfirullah, sana itu, eh. Sana ka? Tuh, beta. Iya. Barang beta su rasa bongas skali. Sana ka? Iya. Di mana ka? Di sana. Sana ka? Sana ka? Sana ka? Oke, geng, welcome back to my channel, Kian Pang. Ya, kali ini saya ditemani oleh Kaka Kris sebagai motivator saya. Kaka, sapa kaka? Stella. Kaka Stella. Dan sapa? Eva. Eva Nurwe, ya. Kali ini katong pung, ya, konten berbeda, ya. Kali ini Kaka Kris dan Kaka Stella dan Evan buat musik dan saya prank, ya. Oke, prank kali ini saya akan prank kentut di depan banyak orang. Oke, mau tahu reaksi orang banyak yang akan saya prank? Langsung saja kita masuk ke tempat eksekusi. Tapi sebelum itu jangan lupa untuk like dulu videonya. Ya, oke. Subscribe ya, subscribe. Dan juga subscribe channel Gaul Project. Oke. Check this all. Terima kasih, dadah. Kak, kak, permisi kak, beta tanya sadiki. Toilet di sini di mana? Apa? Toilet, beta su rasa bongas. Toilet? Iya. Sana kapa? Di sana, di sana, di sana. Iya. Di sana tadi yang. Ih, dia sudah semua. Astaga. Ya. Kami su rasa gini. Kak, permisi. Iya, di sana dulu, kak. Di mana, kak? Di mana, kak? Di mana, kak? Wah. Iya, permisi, ya. Kaka, beta tanya sadiki, kaka. Ini bale lai. Ya, maksudnya, iya, entar beta mau tanya. Oh, iya, iya, iya. Toilet di mana? Toilet, toilet di mana? Toilet, astagfirullah, sana itu, eh. Sana ka? Tuh, beta. Iya. Barang beta su rasa bongas skali. Pigi. Sana ka? Iya. Di mana ka? Di sana. Di mana ka? No, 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 no. Di sana ka? Di sana ka? Di sana ka? Kaka, bisa dong beta tanya dong, di sini toilet di mana, kaka? Toilet? Sana, kaka. Di mana, kaka? Pokoknya ada tangga-tangga tuh. Tangga-tangga itu, kaka? Sana ada AC. Oh, ada AC sana, kaka? Bang, beta su rasa bongas, kaka. Itu bisa buang air besar, kaka? Bisa. Oh, iya. Itu. Sana, kaka, tuh. Sana, kaka, tuh. Sana, di mana, kaka? Ulang, ulang. No, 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 no. Kaka, beta tanya dulu, di sini toilet di mana, kaka? Hah? Toilet, toilet. Di mana, kaka? Di sana, kaka? Iya. Oh, yang di bawah tangga-tangga, kaka? Iya. Itu bisa buang air besar yang kecil, kaka? Iya, bisa. Buang air besar 5.000, kaka. Beta su rasa buang air besar, kaka? Buang besar, kaka? Sini, kaka. Ya, oke, geng. Ya, itulah videonya. Setelah nonton video ini, jangan lupa untuk like ya, like videonya. Jika teman-teman suka, dan jangan lupa untuk subscribe ya, subscribe. Subscribe juga channel Gaul Project, ya, karena itu merupakan motivator saya. Oke, jika teman-teman punya ide atau gagasan prank-prank menarik lainnya, silakan taruh di kolom komentar di bawah, nanti saya akan buat ya. Oke? Mungkin saja. Dan salam respect. Salam Kiampang. Kaka, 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 jang marah, kaka. Beta sementara buat video prank, kaka. Ah, iya. Kamera sana, kaka. Kamera sana, kaka, sana deh. Sini, sana, sana, bukan sana, sana. Oke, oke. Beta tanya, izin tanya nih, beta YouTube, kaka. Kian Pang. Kian PUNK. Di sana. Saya suruh beta kamera. Sana te, kamera sana te, ada. Sana, sana, sana te, kamera sana. Kamera, kaka? Kian Pang. Ini, Kak. Oke, danke, ya. Permisi. Kaka, kaka, mari. Beta ada buat video prank, mari, mari, mari. Mari, kaka. Beta sebentar buat video prank, kaka. Sana te, kamera sana te. Mari, kaka. Mari, kaka. Beta prank. Jang, kaka. Iya. Beta izin upload di beta channel itu bisa seng, kaka? Hah? Izin upload di beta channel YouTube. Bisa seng, kaka? Maksudnya, par izin sa atau izin upload di beta channel YouTube? Ya sudah, bisa. Bisa, kaka? Iya. Danke, kaka. Iya. Kaka, kaka, sana kaka, kaka. Jang marah kaka, beta sementara buat video prank kaka. Sana kaka, kamera sana tuh. Jang marah kaka. Beta bisa tayang di beta channel YouTube kaka? Bisa tayang di beta channel YouTube. Iya. Jang marah kaka, kaka dong maso beta pung channel YouTube. Coba par beta kamera dolo kaka. Hai. Jang marah kaka. Misi. Misi, kaka, jang marah, beta sementara buat video prank, kaka. Beta sementara buat video prank. Sana, beta kamera sana, kaka. Beta bisa tayang di beta channel YouTube, kaka? Bisa tayang di beta channel YouTube, kaka? Di YouTube, YouTube. Di YouTube, kaka. Beta bisa tayang. Jang marah, kaka. Iya. Misi.